Улыбка. Ертеде астанамыз болған Есік қаласының бишілері. Мы народный танцевальный ансамбль из города Исык. Улыбки на всех лицах и даже на ресницах. И танцы мы танцуем, как феи мы танцуем. Давайте будьте самыми красивыми. Улыбка, жарайсыңдар, көрерменнің көңілінен шықтыңдар. Тамаша би. Қошамет көрсетеміз. Қазылар алқасының пікірін тағаттаппай күтудеміз. Тәуіржан ағай, сөз өзіңізде. Девочки, вы молодцы. Очень хорошая постановка. Исполнение было очень таким чистым. Прямо я сидел, любовался вами. Очень хорошее исполнение. Молодцы вы. Вы знаете, я на минуту, мне показалось, что я попала в какую-то сказку. Спасибо вам, очень классно выступили. Ендеше назым, балғындарды қарсал. Қазылар алқасы қашанда дұрыс пікір айтады. Қыздар, сіздер керемет билесіңдер. Ал өздерің көбелек болғың келе ме? Мысалы, мен көбелек болғым келеді. Тезірек сабаққа барасың, үйге де тезірек боласың. Я бізге өзіңіздің билегеніңіз қатты ұнады. Біз де көбелек сияқты ұшқымыз келеді. Ал негізі сендер балетпен айналысасыңдар ма? Я, айналысамыз. Ендеше, сәлем жолдаңыздар. Біз барлық есіктің адамдарына, тұрғындарына біздің улыбка биіміздің бірінші группасына, үшінші, төртінші соларға сәлем сыйлаймыз. Yes!